أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم يا رب العالمين. Baik, padum. Bismillahirrahmanirrahim. Dan setengah daripadanya bahwa menjauhi akan bercampur dengan orang kaya, dan seyogianya bercampur dengan orang-orang yang miskin. Dan berbuat kebajikan kepada segala anak yatim. Alih. Hah? Nombor 133. Ha. Dan setengah daripadanya memberi nasihat, ya, bagi sekalian muslimin, dan bersungguh-sungguh memasukkan kesukaan ke dalam hati orang yang muslim. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna min ahabbil a'mali ilallahi ta'ala." Idkhalus sururi ala qalbil mu'minin, au ay yufarrija anhu ghamman, au yaqdi anhu dainan, au yut'imuhu min ju'in. Artinya, bahwasanya setengah daripada yang terlebih kasih segala amal kepada Allah Ta'ala itu, yaitu memasukkan kesukaan ke dalam hati orang mukmin, dan bahwa melepaskan daripada kesusahannya atau membayar daripadanya akan hutangnya, atau memberi makan akan dia daripada laparnya. Di antara hak geutanyoe lom sesama ureuëng Islam, yaitu kiban cara lé geutanyoe dalam tajalani udeb nyoe, geurak-geurik tanyoe, peurkataan geutanyoe, tingkah laku tanyoe, beumeurasa beujeuet keu keuseunangan bagi ureuëng nyang laén. Ya, idkhalus surur kan. Idkhalus surur, artinya kan tapeutamong rasa seunang watée dikalon tanyoe. Ya. Nyan di antara hak geutanyoe sesama ureuëng Islam. Jadi watée tapeugah haba, seunang até ureuëng laén. Asai ka tapeugah haba tanyoe ka han teungeut gob. Nah, nyan hana gét, nyan tanda ureuëng nyang paleng brok. Di antara nyang paleng brok amal, asai ka tapeuteubiet nari geutanyoe, sakét inah, lam ulée-ulée até ureuëng laén lagi. Nah, jadi kiban cara, yaitu idkhalus surur. Geurak-geurik tanyoe meunan cit, tingkah laku tanyoe, cara bergaul tanyoe. Kiban cara beuseunang até ureuëng laén. Arti kata, peue nyang jeuet keu pantang bagi ureuëng laén, bak takheun-kheun keu ureuëng nyan, bék takheun. Peue nyang jeuet keu pantang bagi ureuëng nyan, han tabri sapeue, tabri. Bubena harta nyang geubri lé Allah. Pokok jih meurasa seunang lah. Nah, hai dan rajih, Adat geutanyoe ka gét, ha? Na khanduri tajak, kan seunang até ureuëng po rumoh. Nah, kemudian geuyue peue-peue nyang mungken geuyue bak geutanyoe, meunyoe jeuet tapeubuet, tapeubuet. Nah, nyan tanyoe ka seulamat. Nyan ka tanda ka gét. Teunama tamudeb mantong geutanyoe bisa menyenangkan hati ureuëng laén, nyan ka gét. Nah, cuma untuk mandum-mandum han mungken. Nah, paleng kureueng bék le ureuëng nyang hana galak keu geutanyoe, keu ureuëng nyang galak keu geutanyoe. Cuma na ureuëng nyang hana galak watée tapeubuet keubaikan, nyan hana masalah. Nyang kon hana galak ubé buet, sabab ada ureuëng brok pih, ada ureuëng jahat pih, karoe geupeubuet keuburukan, nyang namun asai peubuet keuburukan lé gob teutap geubenci. Nyang namanya manusia, ada brok that akai pih, asai peubuet keubaikan lé ureuëng laén teutap seunang. Ya kan? Berarti ada ureuëng brok mantong seunang geutanyoe. Ha, ya. Sehingga dalam hadis Nabi neupeugah, di antara amal yang paling cinta Allah Taala kepada amal nyan yaitu tapeuseunang até ureuëng Islam. Jadi pat nyang ilakée bantu, tabantu. Pat nyang mungken lé geutanyoe tatamong ceulah untuk membantu orang lain, tabantu. Pat nyang na ceulah. Nyang nyan meusti tamita nyang tiep-tiep uroe nyan. Beuna ceulah watée tapeubuet sesuatu beuseunang até ureuëng laén. Tanyoe kan bergaul sabe lam udeb. Di rumoh pih bergaul dengan peurumoh, bergaul dengan aneuëk. Kiban sikap geutanyoe beuseunang peurumoh, beuseunang aneuëk. Tateubiet u luwa bergaul dengan masyarakat, bergaul dengan jiran, bergaul dengan ureuëng sampéng rumoh geutanyoe. Kiban sikap geutanyoe supaya ureuëng sampéng rumoh geutanyoe merasa seunang. Hanya meunan cit tajak u keudè, bergaul dengan ureuëng keudè, bergaul dengan pembeli. Kiban cara pembeli barang bak geutanyoe beumeurasa seunang. Meunan cit nyang peugawai. Jadi ureuëng-ureuëng nyang dibutuhkan kepada geutanyoe seunang. Adat tanyoe ka meunan cit watée tayue urus surat-surat bak sidroe ureuëng. Po pulan nyan hana seunang ureuëng. Po pulan jih kôb seunang ureuëng. Ya. Jadi tanyoe tacok nyang posisi nyang jeuet keu seunang ureuëng laén. Tapi bék meulenceng, ladôm na cit. Beumeulenceng daripada buet lé baru seunang, nyang salah. Teutap jalur agama nyang tapeubuet, lagée lôn peugah bunoe, nyang namanya keubaikan teutap seunang até ureuëng laén. Meunyoe meulenceng, ureuëng tabantu nyan lagée seunang, seudangkan ureuëng laén reutôh droe beungéh geutanyoe. Hah? Ureuëng nyan seunang keuh, tapi reutôh droe ureuëng laén likot beungéh keu geutanyoe. Nah, nyoe bék kira-kira nyang sesuai dengan jalur agama. Ya, nyang keu nyan mantong, beurangkapeue posisi jeuet geutanyoe. Beuh tamukat, beuh takeureuja, beuh tateubiet, beuh tajak u blang, kiban cara ureuëng sampéng blang geutanyoe beuseunang keu geutanyoe. Cara jih mita. Cuman nyang namanya untuk peuseunang até ureuëng laén, tahammulul masyaqqah. Nyoe kana watée toe, i dalam hana. Ya. Jadi, di antara lé nyoe barô ék tapeubuet menyenangkan até ureuëng laén, nyoe harôh tatheun keupeudihan droe. Ha, meunyoe lagu mita keuseunangan droe nyang sabe-sabe sakét gob. Jadi harus menahan keupeudihan, tahammulul masyaqqah. Di antara akhlak nyang gét neupeugah lé Rasulullah, yaitu menanggung kesusahan, menanggung keupeudihan. Jadi nyang nyan. Na ureuëng mita seudeukah, han tajok ju bacut keuseunang, bék dak kheun ari nyan. Pas sehat ureuëng pun mita seudeukah lom. Tajok ju meuseunang até, ma takheun na. Padahai meunyoe takheun lakée meuáh mantong sakét bacut. Ban takheun lom sehat pun lakée lom, ka dua goe sakét. Jadi sigoe troh geutanyoe sakét até ureuëng laén ubé na. Ha. Jadi nyang keumeunan. Jadi idkhalus surur. Jadi beurangkapeue mantong cara taudeb tanyoe cit tausahakan ngon keuluwarga, ngon aneuëk, ngon peurumoh i rumoh, nyang le that beugaul i rumoh. Ha, jadi dubna lah nyang tapeuseunang até. Ureuëng inong meunan cit. Di antara wanita nyang salihah neupeugah lé Rasulullah, wanita nyang paleng gét di ateueh bumoe nyoe adalah wanita nyang watée geukalon lé lakoe seunang. Peurkataan gobnyan seunang, geurak-geurik gobnyan seunang. Tingkah laku gobnyan seunang. Dan wanita nyang paleng brok di ateueh rhueng donya nyoe, nyan kheueh sidroe ureueng inong nyang sabe-sabe hana seunang lakoe watèe kalon nyan. Hai teuntèe tingkah laku nyang hana gèt, suara nyang hana gèt, deungon akhlak nyang hana terpuji. Jadi nyan, ka lheueh lôn peugah bunoe, memang hék that Teungku nyang peuki nyan. Hai si hék bunoe ka lheueh lôn peugah, untuk akhlak nyang baik, tahammulul masyaqqah. Theun keupeudihan nyan. Karena pakon? Tanyoe di donya nyoe peujuangan. Theun keupeudihan untuk mendapatkan pahala uroe akhirat. Nyan bah. Jadi meunan tanyoe sidroe ureueng inong, tanyoe suami, nyan kiban cara dalam tajalani udép nyoe beu bisa menyenangkan até ureueng laén. Tapi kon berarti tapeuseunang até nyoe di jalur-jalur nyang salah, kon. Tetap di ateueh jalur nyang geuinginkan oleh agama. Paleng kureueng lé uroe nyoe nyang kheueh payah jaga lidah lé. Biasa sakét ureueng nyang kheueh gara-gara lidah. Brat ureueng, han tingoe-tingoe ureueng, beungéh ureueng, karu ureueng, deundam ureueng, mandum gara-gara yaitu lidah. Meunyoe kon gara-gara lidah nyan hana. Makanya Rasulullah sallam sangat geucam, bahkan geupeugah, "Hal yukabbuna ala afwahihim au manakhirihim ilal jahannam illa hasaidu alsinatihim." Hana dicampakkan manusia dalam neraka jahannam kecuali dihasilkan daripada lidah-lidah mereka. Ya, maka syurga rindu. Di antara syurga nyoe rindu kepada hafizul lisan. Ureueng nyang memelihara lidah. Jadi haba bèk le, dit tapeugah haba. Dit tapeugah haba berarti dit putra kheun menyentuh até perasaan ureueng laén. Nyoe tiep uroe nyoe tapeugah keu sidroe ureueng nyan. Sibuleuen tamudeh ka 30 droe ureueng beungéh. Ha? Sithon ka abéh, payah mita gampông laén lom. Payah mita gampông laén lom, han sép lé ureueng beungéh lé. Ka saboh gampông sithon, nyan sithon baru tamudeh. Man na udép 10 thon ka lam gampông, payah mita 10 boh gampông untuk peugah-peugah keu ureueng nyan. Ha, meunan kira-kira. Jadi yang pertama, yaitu tausahakan tapasoe keuseunangan lam até ureueng mukmin. Ya, peue atra kira-kira ureueng nyang jeuet keu seunang. Ya, meunyoe tabi péng seunang, tabi seudeukah meunyoe geutanyoe na keukayaan bacut. Ya, tabantu watèe mudarat seunang, ya, tabantu bibina keumampuan daripada geutanyoe. Ya. Yang kedua, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu menghilangkan kesusahan daripada ureueng muslim, ureueng mukmin. Gobnyan na susah, jadi na persoalan dalam udép gobnyan, tabi solusi lé geutanyoe. Sehingga dengan nasihat geutanyoe, ajaran geutanyoe, gobnyan bisa menenteramkan jiwa. Nyan di antara amal yang paling dicinta lé Allah. Ya. Jadi watèe susah kan, teukeudi peugah sesuatu bak geutanyoe bèk sampai meutamah beuban jih. Geutanyoe jak bak ureueng sakét, bèk tapeugah nyoe ureueng idéh beurasa ban sakét lagèe droe meuninggai. Jadi troh geutanyoe bukan semakin meringankan beban ureueng sakét. Tajak tameudoa, "Allahumma ya Syafi, isyfi." Ha? Tameudoa, "Ya Allah, neubi beupuléh, ya Allah, ureueng nyoe." Ya, insya Allah, meunyoe lagèe nyoe peunyakét hana, nyan na hana uku, hana saba beurayeuk. Ka meunan nyang nyoe kon. Ban troh keudéh, beurasa badeuh peunyakét lagèe nyoe sit. Hana trép biasa. Nyoe padum uroe ka, siuroe simalam, lhèe uroe ureueng idéh ka meuninggai. Jadi likot geutanyoe ka sijok seuuem laju. Bèk lagèe nyan. Nyan tanda jih geutanyoe hana menyenangkan hati ureueng-ureueng nyang susah. Neusabar tanyoe, geubi pahala lé Allah. Ya, beban-beban tanyoe nyang di dunia nyoe mandum jeuet keu teubusan daripada dosa nyang ka geutanyoe peubuet seulama nyoe. Kan beugöt tapeugah nyan. Ya. Jak kunjong ureueng-ureueng nyang sakét. Nyan sagai tata cara geutanyoe untuk tapeuseunang, tapeususah, tapeugadôh keumudahan ureueng laén. Na ureueng meuninggai, tajak bak ureueng nyang keuluwarga meuninggai. Deungon ka tajak nyan meurasa até gobnyan teuntram. Keususahan gobnyan gadôh ngon gara-gara. Na ureueng sakét, tajak kunjong ureueng sakét. Le that pahala. Ureueng sakét tajak kunjong. Nyan geulan, tabi tapeugadôh keususahan ureueng nyan. Atau membayar daripadanya akan hutangnya. Nyan nyang cukup sulet. Watèe ka buet leubeh péng, brat. Tapi meunyoe bak naseuhat, mudah bacut. Sabab hana le nyan. Bak teunaga pih mudah bacut. Nyang keuh maka jih le that pahala nyan. Jadi na utang-utang syedara geutanyoe kadang han ék bayeue lé, tanyoe na keuleubehan, tabi utang nyan. Oh ka han ék tabi langsong geutanyoe, na jakeuet-jakeuet jok keu gobnyan, mangat glah utang. Bék jakeuet meunasah han tabi jok lom gobnyan. Tanyoe hana tajok, bak ureuëng laén lom han tabi jok. Karu lom pakat weuek sama lom utang. Macam-macam keujadian. Ureuëng macam-macam keujadian. Madam baroe na lôn seumeubeuet daerah Pidie deh. Breueh raskin, pakat weuek sama ju, ureuëng kaya pih weuek, ureuëng gasien pih weuek. Ka keuh hom. Padahai keupeue ma ureuëng kaya bah meunan keudeh, ureuëng gasien meusapeue dan. Gara-gara taweuek keu geutanyoe ka keuh tinggai 3 kilo sapo. Deh nyan jeuet po 9 kilo. Itu ka peugawai, karena harta ureuëng laén keupeue teuma reunan. Nan mantong breueh raskin. Jadi tanyoe galak ka kaya, galak keu miskin, meugasien teuh lheueh nyan. Ha? Bah meunan keudeh, bah pajoh lé ureuëng nyoe. Meunan cara jih. Ha, nyoe breueh raskin pakat weuek bersama, zakeuet fitrah musyawarah untuk weuek sama rata. Ha? Bék lagée nyan. Ka geubi kaya lé Allah, ka hana tabi ata geutanyoe. Hana tabi ata geutanyoe, kok kureueng treuk ka keuh bah geucok ata nyang ka ibi gob mantong. Bék lé tahambat lé geutanyoe. Hanjeuet na, lagée-lagée. Nyoe, meunyoe nyang agama mantong geuyue ba. Utang gobnyan mantong geuyue bayeue bak geutanyoe. Meunyoe peureulée keu ureuëng nyang gét na utang-utang gobnyan bayeue. Ka han ék tabayeue lagée meunoe, na jakeuet tajok. Han ék tajok, si jakeuet hana péng teuh hana jakeuet. Ka keuh nyang ka ijok igob, bék talakée geutanyoe ladu. Atau memberi makan akan dia daripada laparnya. Na ureuëng hana breueh rumoh, geujak galakée tajok. Ya, bék tapeugah han sép keu manok nyoe. Keu manok han sép, pat gobnyan ka deuk keu saboh keuluwarga. Ya, tajok ata nyan. Cuma inoe lawét nyoe ureuëng mutang hana tatong bilé. Mutang karena han sép hana ngon peue tôb moto. Itu nyang meuhonda teutan. Geujak lakée mutang bak geutanyoe hana ngon peue tôb lé moto. Watée hana tabi ka karu ju. Nyan ka hana jeuet keu buet cit. Nyan hana jalur, nyan ka keuh hana seunang, ka keuh hana keudeh. Cuma meunyoe na ureuëng galakée breueh hana, pakaian geuh hana, ka uroe mak meugang hana ngon peue, nyan tajok ata nyan. Jadi, mangat meurasa seunang até ureuëng-ureuëng fakir. Maka nyoe merupakan amal nyang paleng gét. Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geutanyong, "Ayyu amalin khairun?" Amal toh nyang paleng gét dalam Islam? Nyang pertama, afsyus salam wa at'imut ta'am. Nyang pertama, geuyue bri saleuem keu sesama ureuëng Islam watée meurumpok. Nyang keudua, bri makanan. Memang fit lagée lôn peugah meunoe. Cit meunan jih, nyang namanya amal tinggi karena hadiah syurga hanjeuet amal enteng-enteng. Amal enteng pih hadiah beusyurga, mana mungkin? Ha, jadi maka jih amal nyoe brat karena hadiah nyang geubi syurga. Geutanyoe dia. Jak u blang sinan lé, pane mungkin beuna moto. Hadiah singoh moto beuna. Ha, mungkin. Jadi, meunyoe peureulée beu-ék moto, beu-ék nyang nyan, payah meu-ueh 50 na lé. Meunan lah kira-kira. Nyoe meunan cit. Amal nyoe meunan cit, tu hadiah uroe akhirat syurga. Jadi, harus berkorban lah nyoe. Lagée berkorban tajak u blang, beu-ék tabloe honda, beuna bui rumoh, beulagak rumoh kan. Berkorban. Meurumoh mantong nyang taduek 20 thon, 30 thon, dum na treb payah tamita. Dum na treb payah tateubiet reuôh teuh. Dum na treb payah berkorban, nyan rumoh mantong. Nyang taduek 10 thon, 20 thon. Payah keureuja ilée meu 10 thon. 10 thon meukawen, 10 thon keureuja, barô meurumpok duek rumoh lagak bacut. Ha? 10 thon keureuja bak peugawai lé, barô ipeuék pangkat, barô ibi moto dinas. Nyoe pulom singoh nyang taharapkan syurga. Moto dinas nyan singoh ka ijok pulang. Nyoe kon syurga nyoe moto sabe-sabe singoh meumpok ék. Nyan duek pih kon 20 thon rumoh singoh. Seulama-lama jih singoh uroe akhirat. Maka ha mungken ngon biôk peungorbanan nyoe beumeurumpok ju jih nyan gura lagée nyan. Ya, maka jih peungorbanan jih pih karena jih reutôh thon sabe-sabe. Barô meurumpok hadiah, ha. Wa at'imut ta'am, maka jih nyoe keuh di antara hak geutanyoe sesama ureuëng Islam, meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang deuk, ureuëng-ureuëng nyang lapar, ureuëng mita seudeukah, ya, bék tatanyong ngon tanyoe nyan. Pih hana mita keudroe péng, ngon seuhat ko, bék na seuhat, nyan hana peureulée naseuhat tanyoe, nyang peureulée péng bacut lakée. Cok jok ju ka lheueh na. Ha. Pulai keudè nyan, di keudè kan cukôp le ureueng mita seudeukah, ha. Tajok. Le keuntungan, le laba. Daripada nanggroe gob ladôm hana jituho meuseudeukah lé. Hana lé ureueng, ka kaya mandum. Meuhana jituho treuk mé seudeukah, pai kirém luwa. Ya. Bèk. Jok uju peue nyang na, ka hana ya rayeuk, beuna ya ubeuet inan, pulom tanyoe ureueng meukat kan? Pulom tanyoe ureueng meukat nyan, maka jih cit ka neupeurunoe lé ulama-ulama awai cara meukat. Sigohlom lé geutanyoe woe nyan, takubah nyan, suet nyan han geubi pusoe. Suet nyan han geubi pusoe. Beuna lah péng-péng ribèe-ribèe padum ôn. Kadang-kadang singoh ban beungoh baru tabuka keudè gohlom lagot, ka na ureueng nyang mita seudeukah. Bèk sampai ureueng peugah hana lagot lom. Peue hana geutanyoe na lagot ngon hana. Nyang geutanyoe neubi seudeukah bacut. Jadi meunyoe na takubah péng barô seupôt bacut, ribèe padum ôn nyan, ka jeuet tajok. Meunyoe na 2000 leubeh gèt lom. Ha, bèk hana lagot. Nyang keu nyoe nyang tapeugah bèk. Bèk sampai ureueng peugah lom hana lah. Hana lagot. Nyan hana beureukat na. Nyan meunyoe na, na payah tôb. Hana trép teuh ka tôb. Alasan ipeungeut lé nyoe. Kubah dah, kubah. Peue jih bèk weueh até, ka hana ôn mirah, paleng kureueng ôn ijo guna. Ha? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man qadha hajatan li akhihil muslim, faka'annama khadamallah umrahu." Artinya, barang siapa yang menyampaikan satu hajat bagi saudaranya yang muslim, maka seolah-olah ia berkhidmah akan Allah Ta'ala selanjut umurnya, yakni seolah-olah ia berbuat ibadat akan Allah seumur hidupnya. Subhanallah. Saboh mantong hajat, keupeurluan, keubutuhan ureueng laén tatunai lé geutanyoe. Deuk geujak lakèe breueh siarè tajok. Péng geuh hana geujak lakèe mutang péng untuk geubloe ongkos sie tabi lé geutanyoe. Nyan seolah-olah tanyoe ka taibadat sepanjang umur tanyoe. Padum ka na umur teuh? 40 thon. Seolah-olah ka taibadat selama 40 thon. Maka jih hana istilah terlambat tanyoe dalam berubudiah kepada Allah. Sabe-sabe na kesempatan. Nyang sedih bak tanyoe han jak lakèe lé singoh. Nyan nyang sedih. Tanyoe hana meurumpok keubaikan nyang rayeuk nyang geujanji lé Nabi hana meurumpok. Bèk seunang teuh lom, nyang bak lôn nyan han geujeuet jak. Nyan seunang lom tanyoe. Bèk beuweueh teuh, pakon han jak bak lôn. Nyan tanda tanyoe ka jiôh daripada rahmat. Ladôm na bangga lom, nyang bak lôn han jeuet jak jih nyan. Kali jak beureukoh-beureukoh han. Lôn deuet jih nyan. Bèk. Watèe saat ureueng-ureueng gasien nyoe hana geujeuet jak bak geutanyoe, gak peugah hai nyan, nyan beubahaya. Beuyo teuh tanyoe. Hana tatuho jok meuseudeukah, tanyoe ka jiôh daripada rahmat. Bèk bangga teuh. Beuna cit ureueng-ureueng jak, ka meuthon-thon lam udép tanyoe kaya, na harta, na lumpue, hana soe jak lapor meusapeue. Nyan ka hebat na. Bahaya. Ujong jih bahaya nyang keu nyan. Inan tanyoe tanilai pribadi tanyoe. Kiban? Ha. Nyang keu, pokoknya peue nyang keubutuhan bak tanyoe tajok, hai lapor ni bahaya. Ha. Jadi meunan cit tanyoe, beuna cit padum-padum trép-trép sigoe beuna lah ureueng nyang meungadu bak tanyoe kan, ka hana meungadu harta, meungadu pikeran kan. Pokoknya tanyoe sabe-sabe lam udép nyoe beuna manfaat. Walau jak teumanyong kiban cara jak u blang jeuet cit. Ha? Kiban cara nyoe ka padé ka geumeukoh, macam-macam lah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man masya fi hajati akhil muslim sa'ah min lailin aw naharin qadaha wa lam yaqdiha kana khairan lahu min i'tikafi syahraini." Barang siapa berjalan di dalam hajat saudara yang muslim pada satu saat daripada malam hari atau siang hari, sama ada ia menyampaikan hajatnya itu atau tiada menyampaikan akan dia, niscaya adalah terlebih baik baginya daripada iktikaf 2 bulan di dalam masjid. Apabila lé geutanyoe beudôh beurangkat, na ureuëng geupeureulée keu geutanyoe, beudôh geutanyoe beurangkat. Geujak seuleusaikan masalah, maka pahala keuchik nyan imum le that pahala. Hah? Teungoh-teungoh ka lé telepon. Bék, bék, bu. Nyoe ka keuhai that ka, bék meungeuluh-meungeuluh, ha, mana pahala. Hah? Bék, ha. Nyan syukur that na. Barokon hana soe lapor-lapor sapeue that. Teungoh keudroe tu. Nyan kon hebat na. Inoe ka macam na persoalan. Beudôh aju nyan pat, kana hadis. Ka lôn peugah, untuk nyang lôn peugah tentang pura-pura kan. Nyoe hadis Rasulullah. Sibarangkasoe yaitu biet untuk jak tunaikan hajat sidroe-droe ureuëng. Troh keudeh han seuleusai. Beuh seuleusai, beuh hana seuleusai, ngon gara-gara teubiet nyan mantong seolah-olah pahala lagée taduek lam meuseujid 2 buleuen hana tateubiet-teubiet. Nyoe taneuk duek 2 buleuen siat ék meuuroe Jumat mantong pih lheueh gohlom habéh doa, "Assalamualaikum," ka taplueng. Tapi ngon gara-gara tateubiet untuk tatunaikan hajat sidroe-droe ureuëng, walau hana troh. Troh keudeh yue seuleusaikan masalah, han seuleusai, meutamah paké lom. Ha. Pokoknya, ateueh nama tanyoe ka tateubiet beuh watée uroe, beuh watée malam untuk tajak tunaikan keubutuhan ureuëng laén, walaupun troh keudeh han sempurna, han mencukupi, han memuaskan, akan tetapi pahala teubiet tanyoe nyan lagée taiktikaf 2 buleuen. Ya Allah, le that pahala. Taneuk duek lam meuseujid han ék 2 buleuen. Han ék. Maka jih bék susah-susah tanyoe, bék beuban-beuban apabila ureuëng na peureulée. Nyang keu nyan, jeuet keu peumimpin nyoe rayeuk that jalur tanyoe untuk teubuka mendapatkan kebaikan-kebaikan. Bék han tem-tem tu, nyang nanti ka han tatem, bék, le that pahala. Kesempatan. Kesempatan tanyoe untuk berbuat kebaikan. Kalau nyan mantong tateubiet na. Man hék cit, kiban hék man. Jeuet keu chik, jeuet keu imum hék, kiban bék hék man. Ureuëng dibutuh keu tanyoe. Man bék na keumampuan bagi tanyoe. Beuh na teutunai hajat ataupun hana teutunai hajat. Kesempatan. 2 buleuen nyang taiktikaf han ék, nyang taneuk duek han ék. Bék meunan 2 buleuen han ék, di uroe Jumat mantong. Boleh teubiet wadée, nyoe ka payah teubiet ju. Meuseumayang sunat ka, sunat ba'diyah na ju. Payah plueng lam lingkeue-lingkeue ureuëng seumayang, pih hareuem nyan huköm jih. Seumayang sunat-sunat ba'diyah ilée. Hal nyan barô tateubiet, bék sampai meulingkeue-lingkeue ikeue ureuëng seumayang. Ureuëng dayah ka geuseumayang. Peugah peuraturan lom, meunyoe ureuëng dayah seumayang likot lom, mangat-mangat kamoe teubiet. Ya keu peuhabéh nyan ju lé. Jadi peuhabéh sunat-sunat nyoe nyang keuseumpatan nyan. Kaya seumayang awak nyoe paih that, nyoe ka meurumpok duek siat teuk lam masjid. Hai, meunyoe gabuk jeuet, si kiban tapeugah Tuhan. Ha, mita pintoe nyang toe-toe aju. Arti jih, dub nan hék teuh bak taduek lam masjid pulom 2 buleuen. Ka, meunyoe na ureuëng peureulée keu tanyoe, nyan lôn han ék lôn duek lam masjid treb-treb. Han ék lôn ibadat treb-treb, nyoe pat gantoe jih. Bék meungeuluh watée saat ureuëng dibutuhkan keupada geutanyoe. Pat dipeureulée geutanyoe, jak beurangkat. Ha. Le that. Nyan meunan cit nyoe lagée ureuëng-ureuëng nyoe peugawai, kôb le butuh ureuëng. Ha, pulom nyang di bidang kesehatan. Tapi awak nyoe le nyang disia-siakan. Bahkan dosa meurumpok. Padahai nyang keuseumpatan kan, tiep uroe na padum ploh droe ureuëng peureulée keupada geutanyoe, peureulée keupada bantuan geutanyoe. Sang meunyoe seandai jih tatem lagée nyan na, that jai rahmat Allah treun keupada geutanyoe. Ha, nyoe na meungeuluh sabe-sabe han sép gaji. Gara-gara nyan. Padahai keuseumpatan nyoe mantong nyoe tatawoe nyan hana meuné-meuné, kadang troh imbalan atau pahala nyang geupeutreun lé Allah. Nyoe gara-gara nyoe geutanyoe hana muphom pemahaman. Padahai ngon taduek-duek keudroe ideh, rumoh sakét, bak teumpat perkantoran, sabe-sabe ureuëng peureulée geutanyoe. Tetapi kan tanyoe tacok hak kadang-kadang melebihi nyang jeuet keupada menyakiti lam até ureuëng. Jadi tanyoe kon membantu. Jadi han meurumpok tanyoe. Padahai meunyoe tatem keureuja mantong lillahi ta'ala dum singoh pahala. Hana payah jak beuet tadi. Hana payah jak tamong meuseujid teuk-teuk that hari. Belajar majelis-majelis ilmu mantong, hai ka tugaih nyan tanyoe. Tugaih kesehatan, hana payah jak meudagang hari. Nyan mantong tareubot pahala ka jeuet keu asoe syurga. Nyoe harus pengertian. Hai duna ka tabuang, 20 thon ka geutanyoe bekerja di kesehatan, 20 thon ka geutanyoe bekerja di pegawai, 20 thon tiep-tiep uroe ratusan ureuëng butuh keupada geutanyoe. Ya, tapi meunyoe gét teulayani sesuai lagée nyang geuanjurkan lagée nyoe, dubna nyang sidroe-droe ureuëng mantong lagée 2 buleuen. Nyan dubna pahala. Hai catat lé malaikat. Uroe akhirat nyan tanpa hisab ju. Beurangkat keudeh hana hitung-hitung lé, gata hai lôn bileueng lé, jak keudeh ju keudeh nyang syurga. Cuma na keu nyan hai keudeh nyoe. Bahkan tasia-siakan lom. Meubuet nyang ka diatur mantong lé atasan, nyang beulaan tatamah. Ndai kan na nilai tambahan, buet diatur lé atasan mantong han tapeubuet lagée jalur. Ya, beulaan lé ingin untuk tatamah pengorbanan geutanyoe. Ya, kan? Ha? Ya. Gadôh. Bék meungeuluh jih. Nyang keu, tanyoe karena tanyoe taanggap bahwa, tanyoe taanggap gob peureulée keu tanyoe. Padahai ngon tanyoe teubiet nyan keudroe di tanyoe. Cuma keudroe nyan hana deuh inoe keu uroe akhirat. Tajak laju. Jadi nyoe hana keu nyan payah balek. Payah balek tanyoe bahwa peue nyang dibutuhkan lé gob keu tanyoe, bék ingat keu gob. Ingat nyang keu droe teuh. Udah ingat keu ureuëng laén. Meunan cit na. Ilôn sayang that nyan. Sayang that ureuëng-ureuëng teuh lagée guru di sikula, pegawai perkantoran kan. Nyang poh 8 ka geubeurangkat. Geuwoe poh 4. Nyan mandum di dalam lingkungan ureuëng nyan nilai-nilai agama pih han geureumpok reubot. Bahkan dosa nyang geureumpok. Menyakiti até ureuëng laén, geusia-siakan di rumoh sakét, disia-siakan ureuëng laén. Ya. Ha? Peue cit harus benar-benar ingin untuk mendapatkan nilai-nilai pahala cukup le katanya. Méuh-méuh nyang cukup le ka tasia-siakan nyan. Ya. Sehingga le ureuëng nyang tersakiti gara-gara dia ureuëng-ureuëng dah ada. Hai sakét até, hai tapeubuet hana peue, nyang penting dia ka berkorban. Nyoe memang taeu le maén-maén nyang masalah jih nyoe. Nyang memang lheueh keureuja ka seumaksimal ureuëng hana puas lagée meunoe wai. Nyang penting geutanyoe ka teubiet beuh troh lagée sesuai heuet ataupun hana troh heuet. Man 20 thon ka, nyang keu lagée taböh méuh cukup le ka, nyang jeuet keu amal tanyoe uroe akhirat. Nah. Hana lé pahala kabeh. Ya. Tapi na ureuëng nyang membutuhkan tu ada kali 500 ribèe ka hasé kerja. Ya. Nyang kai patok-patok nyan tu, bukti nyang di mana. Nah, untuk bercok, untuk berhak, berhak. Berhak. Cuman lé dia nilai tambah nyang keu di dalam hak nyang kewajiban nyan beuna tambahan nyang laén. Meunyoe ka tacok ongkoh hana, nyang pahala hana. Pahala di segi untuk bekerja yang maksimal kah? Han, cok tetap cok. Cok tetap cok. Dan gaji tetap pajoh. Tajak meusikula u keudeh u nyan kan gaji tetap tapajoh. Hana peue, hana desya dia. Gaji, ya, gaji tetap nyan betul. Tapi di dalam bukan, di dalam bekerja katanya kan na nyang membantu le. Nyang keu nyan tanyoe tareubot kebaikan, kebaikan. Nyang gaji kan maksimal kerja, saya ka troh keunan, kana kan, ka troh poh 8, woe poh 4 nyan ka jeuet cok gaji, ka selesai, ka sesuai. Man dalam celah-celah nyan ureuëng nyang takheun lakée bantu kan, nyan tabantu nyang jalur agama nyan kan cukup le nilai-nilai pahala. Apalagi nyang di luar kadang-kadang, tanyoe nyang jurusan rumoh sakét, ka itelepon lé, ka ijak rumoh ini tu nyan tika leubeh lom kan. Walaupun trok keudeh memang na ibi péng, na ibi ongkos. Ngon keu nyan, nyoe nyang peureulée tanyoe. Maka jih, ngon gara-gara tanyoe le tasia-siakan tanyoe, han putra kheun han bahagia-bahagia. Ka rayeuk pangkat, ka rayeuk jabatan, han sit bahagia. Nah, apalagi nyang ubeuet. Padahai meunyoe tatem peubuet nyoe mantong, nyan hana tatunai-tunai troh nyan kebaikan, kebaikan. Kebaikan nyang geupeutrön lé Allah hana meusti péng. Tateubiet na hana rubah teuh honda. Inoe lé tacok péng 200 ribée ka rubah teuh honda, ka payah tapeubat 500, susah cit lé buet. Jadi nyang namanya kebaikan nyan bék tapike nyoe ka laba ureuëng nyoe pakon. Lheueh lôn cok péng 200, hana laba, hasil jih gohlom nyan. Nyoe ka rugoe ureuëng lôn hana lôn cok péng 200, gohlom teurugoe cit. Hana tatrön lom, hana teubiet lom. Dapat tacok 200, meunoe tapike laba, bang ka tateubiet ka meurubah honda, ka bayar 500 rugoe. Hana tacok meunoe 200, tateubiet seulamat teuh mantong bak son. Hana rugoe. Meunan lah kira-kira jih. Jadi kon beurati tanyoe hana tacok, peue kheun hana tacok gaji keu, hana tacok lagée hak geutanyoe keu. Tacok, teutap tacok lagée hak geutanyoe, teutapi harus sesuai mantong ét dianjurkan lé atasan nyan geutanyoe kana dalam peue nyang geuneupeugah lé Rasulullah. Bék duek-duek lah, ureuëng ka sakét taduek-duek keudroe-droe kan. Jak aju. Khadam nyang gét seumampu tanyoe mungken. Taingat nyoe lôn khadam nyoe kon karena lôn hina kon, karena nyoe merupakan anjuran daripada Rasulullah. Peuseunang até ureuëng. Ban sakét tajak tanyong putra na sakét nyan. Oh keunoe neumé nyoe hana teuho meujak, pih di ureuëng tuha deuh pun tuléh, hana teupeue tuléh ju. Tamong ruang ICU, rom tamong ruang doktor. Na ka ideuek lom inan. Jadi meunan lah kira-kira jih. Ha? Khidmah umat, mengkhidmah umat. Jadi khidmah nyoe bék mesti di pesantren mantong nyang geuanjurkan. Adat nyoe dalam lingkungan kehidupan pih harus belajar siat nyan untuk mendapatkan kebaikan, kebaikan. Hai bubena na mampu tanyoe. Ha. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsih." Artinya, tiada beriman seseorang kamu, tidak sempurna iman artinya, hingga kasih ia bagi saudaranya yang mukmin itu seperti yang kasih ia bagi dirinya. Sayang keu ureuëng laén lagée sayang keu droe teuh. Cinta keu ureuëng laén lagée cinta keu droe teuh. Droe teuh beungéh watée kheun-kheun lé gob, watée peugah-peugah haba lé gob bak keudée keu geutanyoe. Tanyoe pih bék tapeugah keu ureuëng laén. Karena meunyoe peugah keu tanyoe beungéh teuh. Ya. Droe teuh pih watée tapeureulée keu gob, tayue jak uroe nyoe, tayue uroe jih siat, meunyoe hana ipeureumeun beungéh teuh. Watée gob iyue bak geutanyoe uroe nyoe uroe jih cit, bék hana tapeureumeun. Bubena keumampuan tanyoe pih tapeureumeun. Nyang meunan. Nyan barô kira ureuëng nyang sempurna iman, nyan barô ka kuat iman. I gob watée tanyoe watée tameubloe bak gob, meunyoe ipeungeut teuh beungéh teuh. Sakét teuh ipeungeut nyan. Hareuga barang 100 ribée. Ha? Ban tapeugah 150, karena ureuëng hana tong geutudum yuem barang. Ban woe rumoh ipeugah, "Oh mai, kamoe bak lôn bloe 100 mantong." Tinggai ingat keu padub uroe. Tanyoe meunyoe tapeubuet, meunyoe keu tanyoe lagée nyan, tinggai ingat keu padub uroe. Nyan keu ureuëng laén pih bék tapeubuet ata lagée nyan, teutap tinggai ingat keu padub uroe. Nyang meunan kira-kira. Jadi sama. Meunyoe peue kheun, meunyoe keusimpulan jih, beurangkapeue buet mantong tapeubuet, beuh tanyoe teungku, beuh tanyoe ureuëng mukat, beuh tanyoe peugawai, beuh tanyoe peutani, beuh peulaôt, nyan mandua boh jalur nyan, nyan le keubaikan, le keuburukan. Jadi bék tapike bang ka jeuet keu teungku nyoe ka seulamat ju, hana cit. Lagée nyan cit, ureuëng peureulée keupada geutanyoe butuh na jalur keubaikan. Meunan cit lam posisi geutanyoe sebagai peugawai atau ureuëng nyang, bék tapike nyoe ureuëng mukat hana masalah sapeue, kamoe sit duek-duek mantong keudeh. Inan na cit. Jadi mandua boh jalur na, jalur untuk, hai sabab nyoe berhubungan dengan manusia. Nyoe mantong nyang neupeugah hal nyang berhubungan dengan manusia. Beuh taduek-duek keudroe di rumoh. Hana tateubiet-teubiet meuteue. Na peurumoh, na aneuk. Na peurumoh, na aneuk, na syedara, na keluarga. Rangkaho tajak saban. Nyang keu nyoe kheun peujuangan udeb. Seulamat tanyoe peue hana. Ék tajalani tanyoe peue han ék. Meunyoe ék tatheun masyakkah, keususahan, keupeudihan. Teungoh-teungoh taduek ka ijak bukon, ka payah tabeudôh. Teungoh-teungoh taistirahat, ka payah tabeudôh. Ék tatheun ata nyan ka keuh seulamat. Tatheun lidah hana menyakiti, ka keuh seulamat. Han ék tatheun ata nyan ka keuh malapetaka gitu. Ha. Dan la yu'min. Ya. "Man kana yu'minu billahi falyukrim jarahu." Barang gasoe nyang meuiman, maka peumulia lé jih, jamé, jiran. Ya. Nyoe han, kita tahu nyoe meuiman mandum. Nyoe jih, ureueng jiran tu. Nyoe jiran jih berarti na hak ro, na hak lom khusus tambah lom. Nyoe secara umum lé lagèe nyoe, meunyoe jiran na tambah hak khusus lom. Hak sesama jiran. Berarti hana meunentang. Nyoe untuk guru umum ni, sesama Islam, ha. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khaslatani laisa fauqahuma syai'un minasy syarri, asy-syirku billahi wad darru li ibadillah. Wa khaslatani laisa fauqahuma syai'un minal birri, al-imanu billah wan naf'u li ibadillah." Artinya, neupeugah lé Rasulullah, ada dua perkara yang tiada di atas keduanya itu sesuatu daripada kejahatan. Na dua boh peukara nyang hana di ateueh dua boh nyoe leubeh brôk. Nyoe paleng brôk nyoe. Toh nyang peurtama? Nyang peurtama menyekutukan Allah, syirik. Nyang peurtama adalah syirik kepada Allah. Syirik nyoe merupakan saboh kejahatan nyang hana di ateueh kejahatan nyang laén daripada nyoe. Nyoe merupakan kejahatan nyang brat. Nyang keudua, peue? Memberi mudarat bagi hamba Allah. Taneuk mita ateueh kejahatan nyang laén nyang di ateueh kejahatan nyoe hana. Nyang keunyoe merupakan kejahatan nyang paleng tinggi, nyang paleng brat, perbuatan nyang paleng brôk di ateueh rhueng donya nyoe, yaitu geutanyoe menjadi manusia yang selalu memberi mudarat kepada ureueng laén. Jadi hana di ateueh nyan. Ya. Jadi dalam udép geutanyoe, dalam tingkah laku geutanyoe, sabe-sabe mudarat ureueng laén. Tameukat, meukat jeuet mudarat gob. Taduek i rumoh, i rumoh pih mudarat ureueng i rumoh. Keumudian lé geutanyoe jeuet keu peumimpin pih, peumimpin pih mudarat gob cit. Keumudian peue-peue nyang pat ipakè lé ureueng sabe-sabe mudarat gob bak ujong. Hana nyang jeuet keu manfaat. Nyoe keuh manusia nyang paleng brôk. Ya, dua peukara. Lheueh syirik nyang keu nyan ju dosa. Jadi nyoe ureueng jeuet talôh-lôh keudroe nyoe lôn dum noe ka keumudép. Dum na ureueng ka mudarat dan dum na ureueng nyang icok manfaat. Nyan mantong hana payah jak lôh-lôh keu gob tadi. Bèk keu gob nyoe, tayue dok nyan, tabeurusaha ubah teungku keunoe keudroe. Untuk watèe taduek sidroe teuk malam tahitung-hitung nyoe lôn ka na umu 50 ka. Udép ngon masyarakat meudeh nyoe 20 thon ka. Ha, kira-kira aju dum na le nyang ka ureueng meukarat gara-gara lôn, dum na le ureueng nyang na manfaat nyang icok bak lôn. Meunyoe dit mantong manfaat, tamah gai lom. Untuk beuimbang ata-ata nyang ka u likot. Meunyoe gèt, alhamdulillah. Ya. Hana payah keu ureueng laén keudroe teuh. Tan meungon nyan mantong ka sép buet nyan, ngon tahitung-hitung nyan mantong. Hana meurumpok peugah keu ureueng. Ha? Dan dua perkara padahal tiada yang melebihi di atas keduanya itu sesuatu daripada kebajikan. Meunan cit na dua boh perkara yang paling tinggi, yang merupakan kebaikan yang paling rayeuk. Pertama, teuh, iman dengan Allah, dan kedua, memberi manfaat bagi hamba-Nya Allah. Jadi, dum na le ka tabri manfaat keu ureueng. Nyoe teunaga uroe nyoe dari phon lahé sampai uroe nyoe, nyoe dum na le ka iteubiet teunaga nyoe bak keubaikan keu gob. Harta nyang ka tamita uroe nyoe ka takubah, na nyang ka tajok keu peurumoh, na nyang ka tajok keu aneuk. Nyoe uroe nyoe harta nyang ka icok manfaat lé gob ata geutanyoe dum na ka. Dan dum na nyang tanyoe pajoh. Bèk treuk watèe takira-kira, le tacok ata gob ngon tabi keu ureueng laén. Le khauri bak gob ngon khauri bak geutanyoe. Nyan kira-kira meunan lah. Ka hana khauri ka keuh khauri talé, hai hana meusti khauri. Maksud lôn meunan kira-kira. Ha, jadi soe le ka harta geutanyoe nyang ipakèk gob ngon tapakèk harta gob. Nyan tahitung-hitung keudroe teuh. Meunyoe gob hana ituduh kan, insya Allah tanyoe tatuduh, jeuet tabayang mantong. Ha. Kemudian nanti teunaga, pikiran, lidah, anggota tuboh, ha? Dum na le ka anggota tuboh tanyoe nyoe nyang ka dipakèk lé ureuëng laén. Pikiran geutanyoe nyang na manfaat keu ureuëng laén. Nyan meunyoe ka na nyan, ka na tanyoe amal nyang paleng tinggi. Ka habéh nyoe, ka ada nyang kureueng. Jadi nyang keu meunan berarti. Lakée doa bak Allah agai kan. Ya, mantong sisa-sisa umur. Jadi bék tapeugah-peugah tanyoe nyoe sang lôn hana can lé. Le that can mantong. Le rayeuk that mantong keuseumpatan. Ipat mantong takada hajat sidroe ureuëng mukmin lagée lé geutanyoe tapeubuet ibadat seumur hidup. Kiban hana can. Rayeuk that mantong keuseumpatan bagi geutanyoe. Ya, ka jih sigohlom meuninggai teuh beuleubeh le keubaikan keutimbang deungon keuburukan. Jadi silakan pat icek-icek manfaat lé ureuëng. Ya, tameudoa tapi, "Ya Allah, nyoe pulang ka troh umu 40 thon kan? 40 thon umu si masa untuk peugah-peugah ureuëng. Masa untuk perbaiki-perbaiki akhlak manusia." Umu 40 thon. Meunyoe 40 thon hana lom geutanyoe jicok manfaat lé ureuëng, payah icok manfaat lom. 40 thon nyang ka troh masa nyan untuk jeuet keu peumimpin, jeuet keu keuchik, jeuet keu duson, jeuet keu kadus, jeuet keu sekdes, nyan 40 thon masa. Jeuet keu icok peumikiran 40 thon. Jadi maka jih nyan keu masa tanyoe untuk peue, untuk bi pikiran, bi pikiran keu ureuëng. Ha, bék ka 40 thon tapeugah haba kan. Hana meuho pih. Hana jeuet keu jéh ureuëng laén. Ha? 40 thon masa, masa deh, masa untuk berbuat. Masa untuk tateubiet narit nyang gét-gét, masa untuk lé geutanyoe berpikir nyang gét, nyang gét-gét, nyang seunang até ureuëng laén. Nah. 40 thon masa cit. 40 thon nyan masa. Ya. Han agama 40 thon watée Rasul pih geuangkat keu Nabi, umu 40 thon. Umu di bawah 40 thon kan tidak bisa berbuat, berbuat. Tetapi nyang keu nyan langkah awal, batu loncatan untuk menjadi pemimpin, nyang hidup nyoe meulayeue ju. Nyang hidup nyoe meulayeue ju, meulayeue ju, begitu ka troh masa geutanyoe, ka urusan tanyoe teuma. Nah, bék uroe nyoe ju idéh tajak cok, hana mampu peubuet treuk. Uroe nyoe tanyoe nyang di bawah 40 thon nyoe masa untuk berlatih. Masa untuk berlatih watée ka pensiun ureuëng-ureuëng awai, ka catah geutanyoe. Nyang keu nyan, tameudoa bak Allah lagée nyan. Ya, peue nyang geupeugah di Nabi nyoe, bék teutinggal lé geutanyoe. Ka seulama nyoe teutinggal hana rôh bubuet, bék ka sampai maté tinggal. Bék, cukup murah-murah. Ha? Cukup murah-murah buet nyang keubaikan cukup le. Hana meuhai that bak tabloe. Ha, cuma kadang-kadang sering geutanyoe tasia-siakan. Wallahu a'lam bishawab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma 'allimna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma faqihna fid dini wa 'allimna ta'wila bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al lana nuran fi qalbina wa nuran fi qabrina wa nuran fi sam'ina wa nuran fi basarina wa nuran fi lahmina wa nuran fi damina wa nuran fi sya'rina wa nuran min baini yadayya wa yadaina wa min khalfina wa an yaminina wa nuran wa an shimalina wa nuran min fawqina wa nuran min tahtina. Allahumma zidna nuran waj'alna nuran. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.